Lanzado en 1967, el Camaro se ha convertido en mucho más que un coche. El modelo desarrollado por Chevrolet para competir con el Ford Mustang se convirtió en un icono que saltó de las calles a los circuitos y también llegó a la pantalla de cine. En casi 60 años, el Camaro ha aparecido en muchas películas, como Los Ángeles de Charlie y Fast and Furious, por no hablar de Transformers, donde el coche desempeñó un papel estelar, como el inolvidable Bumblebee. Desde su lanzamiento, el Camaro también ha demostrado ser un éxito comercial, con más de 4 millones de unidades vendidas en 6 generaciones y diferentes versiones. Con una combinación de diseño agresivo, motor potente y precios asequibles, al menos para el mercado norteamericano, el Camaro se ha ganado a una legión de fans que han convertido su amor por el coche en casi una religión. Pero, para decepción total de los enamorados, en enero de 2024 se fabricó el último Camaro en la planta de Chevrolet en Michigan. Y, al menos de momento, nadie sabe si volveremos a ver nuevos modelos en las calles o en las pantallas de cine. Por eso, en este vídeo, te voy a contar toda la historia del Camaro, desde su aparición como competidor del Mustang, sus versiones y evolución, así como las razones por las que Chevrolet dejó de fabricar este mítico vehículo. En un mundo en el que un litro de gasolina costaba menos de 10 céntimos y expresiones como efecto invernadero y calentamiento global aún no eran populares, nacieron los muscle cars. Este término, aunque no existe una lista de especificaciones, se utiliza para definir coches grandes, normalmente coupés, equipados con motores V8, casi siempre con tracción trasera y también con solo 2 puertas. No hay consenso sobre cuál fue el primer muscle car de la historia, pero muchos apuntan al Oldsmobile Rocket 88 lanzado en 1949. Otros modelos lanzados posteriormente se incluyeron en la categoría de muscle car, como el Chrysler 300 de 1955 o el Pontiac GTO de 1964. Además de las características que he mencionado, los muscle cars también tenían otro punto en común, que era la necesidad de ciertas habilidades y experiencia por parte de los conductores. Eran coches muy buenos para despegar en línea recta, pero en el uso diario no eran coches para cualquier conductor. Fue Ford quien se dio cuenta de que algunos consumidores querían un coche potente, similar a un muscle car, pero más pequeño y fácil de conducir. Como resultado, en 1964, el fabricante de automóviles lanzó uno de los coches más emblemáticos de la historia de la industria automovilística estadounidense, el Mustang. No tardaron en encontrar una categoría para el nuevo coche, al que llamaron Pony Car. En este caso no hay duda y el Mustang es considerado indiscutiblemente el primer Pony Car de la historia, aunque con el tiempo se le empezó a llamar Muscle Car. El éxito del Mustang fue inmediato y solo en el primer año se vendieron más de 400.000 unidades, superando con creces las expectativas de Ford de vender 100.000. Viendo que Ford nadaba en la nueva categoría, General Motors, propietaria de la marca Chevrolet y principal competidora de Ford, decidió entrar también en el mercado, y así surgió el protagonista del vídeo de hoy. El coche que iba a enfrentarse cara a cara con el Mustang fue anunciado a la prensa especializada en 1966. Inicialmente Chevrolet dijo que se llamaría Panther, para rivalizar con el caballo Mustang. Sin embargo, cuando el coche llegó al mercado, recibió el nombre que conocemos hoy, que, a pesar de no tener un significado concreto, fue presentado por los ejecutivos de Chevrolet como el nombre de un animal que se comía a los Mustang. Este fue el comienzo de una de las mayores rivalidades del sector automovilístico americano e incluso mundial. Para contextualizar aquel momento, cuando el coche llegó a los concesionarios, el modelo más básico se vendía por $2.466, lo que hoy equivale a algo menos de $23.000.
Según hotcars.com, en esa época el ingreso familiar promedio era de $7.305 al año y un galón de gasolina costaba apenas 33 centavos, es decir, menos de 9 centavos por litro. Con la estrategia de llegar a un público más amplio, Chevrolet lanzó inicialmente 8 modelos divididos en carrocerías coupé y descapotable, ambas de 2 puertas, y una selección de motores de 6 y 8 cilindros, que proporcionaban entre 140 y 375 caballos de potencia. El Camaro tuvo una buena acogida y consiguió vender 220.000 unidades en su primer año, una buena cifra sin duda, pero menos de la mitad que los 480.000 Mustang vendidos por Ford. Chevrolet cosechó mejores resultados en los circuitos, con el Camaro compitiendo en varias carreras de la Trans Am Series, anotándose 3 victorias en su año de debut y 10 de un total de 13 en su segundo año. El coche también fue elegido para ser el pace car de la famosa carrera Indy 500. Pero las cifras de ventas de los primeros años dejaron claro que si Chevrolet quería mantenerse por delante del Mustang en la lista de los más vendidos, tendría que hacer cambios y mejorar el Camaro. Para conseguir una mayor cuota de mercado y acercarse al Mustang en número de unidades vendidas, Chevrolet lanzó la segunda generación del Camaro apenas 2 años después de su lanzamiento. En 1970, los concesionarios ya vendían los nuevos modelos, sin grandes cambios de diseño, pero más largos y anchos, así como más bajos que la generación anterior. Otro cambio significativo fue que se retiraron los modelos descapotables y solo se pusieron a la venta los coupés de 2 puertas. Los cambios no parecieron gustar a los consumidores y las ventas cayeron casi a la mitad, de más de 243.000 unidades en 1969, a menos de 125.000 al año siguiente. Las malas prestaciones y algunos cambios en el mundo casi provocaron que el Camaro dejara de existir en 1973. Como hemos hablado en otros vídeos aquí en el canal, en 1973, una guerra entre Israel y los países árabes vecinos llevó al mundo a una crisis del petróleo sin precedentes. Los países árabes, que eran y siguen siendo grandes productores de petróleo, decidieron boicotear la venta de petróleo a los países que apoyaban a Israel, incluido Estados Unidos. La primera crisis del petróleo provocó grandes cambios en el mundo del automóvil, especialmente en Estados Unidos, donde el gobierno decidió aplicar diversas medidas para que los coches fueran más eficientes. Ese año fue el final de la línea para muchos coches, especialmente los más grandes, que consumían más combustible. Los antiguos muscle cars se convirtieron prácticamente en piezas de museo, y por eso coches como el Mustang, el Camaro o el Dodge Challenger dejaron de llamarse Pony Cars para convertirse en Muscle Cars, especialmente aquellos modelos con motores V8. El Camaro, como he dicho, prácticamente siguió el mismo camino. Sin embargo, debido a la popularidad del vehículo, que ya contaba con una legión de fans, Chevrolet decidió darle otra oportunidad al modelo e introdujo cambios para adaptar el Camaro a las nuevas normas. Además de importantes cambios en el motor que hicieron que el Camaro perdiera potencia y consumiera menos combustible, Chevrolet también introdujo importantes cambios estéticos en el modelo de 1975, como la parrilla delantera inclinada y un nuevo parachoques, que hizo que el coche fuera unos 17 centímetros más largo. Las cifras demuestran que la empresa acertó con los cambios, y en 1974 se vendieron más de 150.000 unidades, más del 50% de lo que se había vendido el año anterior. Durante el resto de la década, las ventas fueron satisfactorias, y en 1977, el Camaro superó por fin al Mustang en ventas por primera vez, con casi 219.000 unidades, frente a las poco más de 153.000 vendidas por Ford. Al año siguiente, volvió a tomar la delantera con 100.000 unidades más,
lo que esta vez hizo que Ford acortara la vida de la segunda generación de Mustang y lanzara la tercera. En el caso del Camaro, aún con el récord histórico de casi 283.000 unidades vendidas en 1979, se lanzó una nueva generación en 1980, con un cambio de diseño que hacía el coche más moderno y acorde con la década que empezaba. La potencia seguía siendo baja y los modelos más básicos tenían motores que solo entregaban 90 caballos. Incluso en el modelo más potente, el máximo alcanzado era de 165 caballos, mucho menos que cuando se lanzó el coche. En esta época, volvieron a fabricarse los Camaro descapotables. Después de una década, el mundo vio la cuarta generación del Camaro, con un diseño que nada tenía que ver con los primeros modelos, totalmente curvados, pero con un poco más de potencia. En esta nueva versión, los modelos más básicos tenían motores V6 de 3,4 litros, con 160 caballos de potencia, y los modelos con motor V8 podían alcanzar los 275. Aunque ya no se vendía tanto como antes, el Camaro contaba con una gran base de fans y Chevrolet lo mantuvo en producción durante toda la década de 1990. A pesar de que en algunos años, como 1993, se vendieron menos de 40.000 vehículos. Pero en el nuevo milenio, el coche no sobrevivió y fue retirado del mercado en 2002. Afortunadamente para los fans del Camaro, pocos años después los diseñadores de Chevrolet volvieron a la mesa de dibujo para diseñar un nuevo Camaro, que se presentó en el Salón del Automóvil de Detroit. El nuevo modelo, a pesar de toda la modernización, se asemejaba a las líneas del primer Camaro y se utilizó en la película Transformers, estrenada en 2007. Si el concepto presentado en el Salón de Detroit ya había causado sensación entre los aficionados, la película aumentó aún más la expectación, lo que llevó al público a presionar al fabricante para que relanzara el vehículo. Las peticiones fueron atendidas y en 2009 llegó por fin la noticia de que el Camaro volvería a los concesionarios, las calles y los circuitos, siendo el modelo elegido para ser el Indy 500 Pace Car una vez más en 2010. Los días de reducciones de potencia también quedaban atrás, y ahora el Camaro básico venía de fábrica con un motor V6 que entregaba 304 caballos. En el modelo más potente, el SS con transmisión manual de 6 velocidades, el motor V8 producía hasta 426 caballos. 6 años después se lanzó la sexta generación, con versiones aún más potentes. Según un reportaje de The New York Times, un Camaro de 2017 con 650 caballos superó a varios deportivos en pruebas en Nürburgring. Esta pista alemana es un referente en las pruebas de coches deportivos y cuenta con condiciones únicas, como subidas empinadas, descensos pronunciados y más de 70 curvas en una distancia de casi 21 kilómetros. Según el informe, el Camaro consiguió completar todo el recorrido en 7 minutos y 16 segundos, con lo que batió el tiempo de varios superdeportivos, entre ellos un Ferrari 488 GTB. El regreso también fue un éxito desde el punto de vista comercial, ya que el Camaro superó en ventas al eterno rival Mustang entre 2010 y 2014. Sin embargo, a partir de entonces, las ventas empezaron a descender, pasando de unas 80.000 unidades anuales a menos de 30.000 en 2020. La principal razón del descenso de ventas se puede entender si nos fijamos en la transformación del mercado automovilístico estadounidense en las últimas décadas. Como mostramos en el vídeo en el que explicamos por qué los coches estadounidenses son tan grandes, desde principios de los años 90, las camionetas y los todoterrenos han ido ganando adeptos entre los consumidores. El mercado de los coches pequeños, incluidos los deportivos como el Camaro, se ha reducido, lo que ha provocado un descenso de las ventas en general.
El Mustang, por ejemplo, vendió solo 50.000 unidades en 2023, más que el Camaro, pero muy lejos de lo que solía vender. Para hacer una comparación dentro de la propia Chevrolet, en 2023 el fabricante de automóviles vendió más de 555.000 unidades del Pickup Silverado, que fue el segundo vehículo más vendido del país, mientras que el Camaro solo vendió 31.000 vehículos. Otro factor que ayuda a entender la caída fue la popularización de los vehículos eléctricos, más alineados con las cuestiones medioambientales y que cada día conquistan a más consumidores. En este contexto, Chevrolet anunció el año pasado que dejaría de producir el legendario Camaro y que el último vehículo saldría de las fábricas en enero de 2024. Sin embargo, como Chevrolet ya detuvo la producción del Camaro una vez y luego volvió a fabricar, muchos aficionados creen que este no es el final definitivo y la propia compañía automovilística ha dejado abierta esta posibilidad. Pero si vuelve, puedes estar seguro de que será totalmente diferente a lo que conocemos. A pesar de no confirmar el final definitivo del Camaro, Chevrolet no ha dado ninguna pista sobre el futuro del coche, lo que ha generado muchas especulaciones. Según la web Car and Driver, fuentes del propio fabricante afirman que Chevrolet quiere aprovechar el prestigio del nombre Camaro y convertirlo en una marca de paraguas que tendría varios modelos bajo su nombre. También, según este informe, la familia Camaro estaría formada por varios modelos, un coupé y un descapotable similares a los que se comercializaban, y un modelo SUV, entre otras posibilidades. Algunas revistas especializadas también indican que el fabricante está pensando en un Camaro deportivo, más parecido al Corvette. Como todo es extraoficial, tendremos que esperar para ver cuál será el destino del Camaro. Pero una cosa es segura: si el Camaro regresa, sea cual sea la forma que adopte, no tendrá la rumorosidad que tanto gusta a los aficionados. General Motors ha anunciado sus planes de convertirse en el mayor fabricante de vehículos eléctricos de Estados Unidos, con el objetivo de fabricar exclusivamente vehículos eléctricos en 2035. Así que si el Camaro resucita, será eléctrico y silencioso. En sus 54 años de historia, el coche que surgió como un pony car se ha convertido en uno de los auténticos muscle cars modernos. En algunos años ha superado a su principal rival en número de unidades vendidas y ha logrado importantes resultados en la pista, como títulos en las Trans AM Series de Estados Unidos y su reciente actuación en el circuito alemán, batiendo incluso a Ferrari y a deportivos que cuestan hasta 4 veces más que él. Y aunque desaparezca de las pistas y las calles, su legado cultural permanecerá, con películas, canciones y otras referencias. Hay otro icono de las carreteras que atraviesa dificultades y podría correr la misma suerte que el Camaro. Hablo de Harley Davidson. Si quieres conocer los detalles de esta historia, simplemente haz clic en el vídeo que aparece y te lo contamos todo. Gracias a todos los que nos habéis acompañado hasta aquí. Abrazos y hasta el próximo vídeo.